Dai, conto su di voi, conto su di voi, te che siete forti, dai Oddio, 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 ti vedo brutto te Spike Ma quello là dorme, là sotto, non lo so Ma che cazzo fa? Ma che cazzo fa? Si è suicidato praticamente quel foglione Vabbè Questa volta andiamo A riscattare prima di tutto, tutte queste cose Devo riscattare E poi, poi Vediamo cosa abbiamo da aprire qua Abbiamo quattro minchiate Andiamo a vincere Senza incansarci Si spera, eh, perché Qua sono di speranze, si può vivere Allora, siamo in dominio E noi in dominio Andiamo a prenderci Gelinto Proviamo con Gelinto Perché è un personaggio che Può dare la sua, eh Allora, già lì C'è tutta quella gente Già cominciamo come il cazzo Porca di Quella troia Vaffanculo Già sta a venire verso di noi Questi qua Io me ne infilo qua dentro E basta Allora, qua lo stiamo conquistando tutto Quanto vedo Vabbè, stacci tu qua Abbiamo vinto Abbiamo vinto senza problemi Questa è una cosa che mi piace Star penose Premi Zero Di nuovo dominio Eh, di nuovo dominio Ovviamente Mi dovrò riprendere Gelinto Visto che abbiamo vinto Ho fatto pure il rima Vabbè Allora, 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 allora Dai Porca troia Provate a venire di qua, dai Oh, bellissima qua Qua si tratta solo di resistere Eh, vabbè Che cazzo Quei resiste così Uh, attenzione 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 Incredibile Incredibile Come abbiamo vinto Quasi Argento 2 In arraffa gemme Mi prendo Shelly Ti residui o no Porca troia È passato un anno Finora Tutto bene Finora Porca puttana Così Porca puttana In questo modo Grazie al cazzo Che poi Uno sbaglia Allora Già partiamo dal fatto Che ci hanno fottuto tutto E qua Già questo Mi fa incazzare Affanculo Vai Porca puttana Attenzione Uccidetelo Uccidetelo Vabbè dai Ce lo provo io Provaci Coglione di merda Porca puttana Dai Prendete tutto Andate Andate Coglione Coglione Cazzo Stai dietro lì Se perdiamo Guarda Ti vengo a cercare Dove stai Ti vengo a cercare Porca puttana No Non ci credo Non ci credo Io non ci voglio credere Non ci voglio credere Preparati Preparati Perché scoprirò Il tuo interizio Scoprirò Scoprirò Il tuo interizio E ti assicuro Che non sarà Una cosa Bella Quando ti troverò Siamo in Ricercati Appunto Ricercati Guarda L'evento Che fa per te A caso tu O tu Che mi hai fatto perdere Ricercato Sarai anche te Allora Io deciderei Ho deciso Di prendermi Ems Vediamo che cosa succede Al massimo Andiamo a ricercare Qualcun altro Ok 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 Già mi piace Così Ok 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 Super Super Eh eh Questo dovremmo Vingerle Senza problemi Ok Stravinta Praticamente Ho ucciso tutti Argento 2 Finalmente Argento 2 Uh attenzione Cos'è Nuova skin Che cazzo E' una mosca Ma Vabbè Siamo In rapina Di nuovo C'è di nuovo Vabbè Tanto alla fine Gli eventi Sono sempre quelli Che escono Prendiamoci Iris Vediamo se Riusciamo a tirar fuori Un'altra bella partita Oppure ci dobbiamo Incazzare Vella Eh mi devo Incazzare Mi sa Già ci han fatto Danno Ma si Ma tanto Dai Cazzo Ce ne frega Dei danni E coglioni Di merda In culo Te devi ficasse Le bombe Nel tuo culo Di merda E devi fare Una fine Devi fare Che manco Ti immagini Eh Figlio di troia Lo sapevo Io Lo sapevo Distruggeteli Tutto Distruggeteli Che se arrivo Io con la Bomba Ve ne pentirete Cazzo Figlio di puttana Fermate a questo Troia Ma Non voglio più dire Altre parole Perché Lo sapevo Che facevi un errore Così Figlio di puttana Figlio di troia Allora Stiamo a perdere Ragazzi Stiamo a perdere Vediamo se riesco A fare qualcosa Per recuperare Bastardo Ma che cazzo Spari tu Ma sparti da solo Coglione Che fai meglio Fai Porca puttana Uh Per un danno Per un percento No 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 Ragazzi No Ragazzi No Ragazzi Tutti qua Stanno Tutti qua Tutti a farci danni A noi Sto cazzo Coglione di merda Sto cazzo Abbiamo perso Abbiamo perso Ormai Attenzione Perché Eh Se sto figlio di puttana Lo sparava Questo qua Con la bomba Magari C'era qualche possibilità Di vittoria Magari Eh vabbè Ripetiamo Questo evento Di merda Niente Ci prendiamo Gelindo Questa volta Vediamo se riusciamo A fare qualcosa Eh Questo con le bombe Ha rotto un po' I coglioni Però eh Vediamo Ok ok Mi riesco a toccarli Eh certo Certo Già ci sta facendo Un potto di danni Questi Ah quello con la bomba Se lo prendo Guarda Fanculo vai Coglione di merda Non è possibile Non è possibile Siamo ritornati In argento 1 Ragazzi Eh Questi sono i rischi Del mestiere Questi in realtà Sono i rischi Dei coglioni Di merda Che ci capitano Che non sanno Manco tenere Il telefono In mano Se lo ficcono Se lo ficcono Il culo Con la vibrazione Attivo Il telefono Questi qua Solo per questo Quando il telefono K.O Vediamo se riusciamo A vincere In questo evento Di merda Ok Uno l'abbiamo ucciso Dovremmo uccidere Anche questo Coglione di merda Ok ce l'abbiamo fatta Ne manca uno Eeeh Sto barile di merda Mai fai un po' di dieta Fai Abbiamo vinto E siamo ritornati In argento 2 Ma vabbè Raro Eh Raro gesta Due skin rare Qua due cose rare Vabbè Facciamo finta Che non ci sono mai uscite Perché fan cagare a cazzo Rapine di nuovo Eh Cazzo Di rapenare La mia rabbia Tra poco rapine Vaffanculo Eeeh Ci prendiamo Ci prendiamo Cazzo Mi devo prendere Qua fanno tutti schifo Sti colli di merda L'unico gelindo Già sono pronti a farci danni Guardali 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 Che fieri di merda Guardali E sto figlio di puttana Per forza mi dovevo prendere Se non era contento Che cazzo era quella No boh Porca puttana Vaffanculo Muori Allora Ci stanno a fare i danni E voi che cazzo fa Ma cosa fa Ma cosa fa Allontanati di qua Vabbè Ormai direi che abbiamo perso Non è possibile Non è possibile Con questo evento di merda 30-90 Vai a vedere cosa possiamo fare più Tutti qua sta avvenendo Abbiamo perso Per delle bombe di merda Per delle bombe di merda Pensateci Per delle bombe di merda Eh vaffanculo va Aintra Quitta Tossi The ball I'm a really big